Na 24 Ora tambe, danki pa boso konfiansa, semper, no solamente na nos komo MMA Foundation, tambe di miembronan i tambe pa tur e deportenan, otro deportenan ku boso ta kontribuí tambe pa interesá nan i apoyá nan tambe. Mi a tuma e desishon di retirá awe, despues di tur lokual ku mi a hasi pa Aruba den e dies aniversario. Kousa dat e luna aki mi ta selebrando mi dies aniversario tambe komo ABC representative i komo fundador tambe di MMA Foundation i komo instructor i komo ref tambe ku a wòrdu sertifiká na 2016 na Merka. Dus komo e promé referee. Mi soño tabata ta pa lanta un team di MMA Foundation pa mas referee, pa mas hende por bira referee, haya lès, informashon di e reglanan, kon e regla tin kada den otro i tambe por wòrdu sertifiká hiba nan pa nan bai Merka pa nan tambe por wòrdu sertifiká i konosé mas di e materia pasobra e ta fásil pa bisa ta ku abo e ta fásil ora bo konosé e materia dor en dor. Mi ta payá dor en dor ku ke mesa ku mi no mester habri map mi no mester habri e file sino e file ta den mi kabes ku dor en dor mi sa ful e prosedura di kome di bebe di e materia di e reglanan dus ku ta rekerí hopi pa kada atleta kinan na Aruba. Manera Merka ta bisa i nan ta para p'ele, safety always for the fighters. Esei ta prioridat riba encima di tur kos, riba plaka, riba bo mester ta humilde, bo ta logra yega hopi kaminda tambe, hopi leu i Merka ta wak esei, kon kon bo humildat ta, kon bo prestashon ta, kon bo disiplina ta, bo madurez pa ku e deporte i asina nan ta eskohe bo pa bo haña oportunidat di bai afó, yega afó manera ku nan hasi ku mi i mi ta hopi kontento ku. Mi a hasi un tremendo trabou y mi ta kere akinan awe mi carera ta yega tambe como representante, como parti di e MMA Foundation. Mi carera ta termina akinan, e ta caba awe. Dus mi lo sigui si den un otro parti, pero pa awor aki mi ta bay tuma un break pa un par di luna, dus pa descansa, dedica mi mes na mi salud cu tur e cosnan cu ta prioridad pasobra ultimamente mi no ta di bay di Merca ultimo aki, Orlando recien, door di mi salud, mi a hay un stroke. Pero a lucha, lucha, lucha y mi ta na bida ta danki na Dios y mi ta gradici mi famia pa e support, mi ta gradici mi trabou pa e empuje, mi ta gradici mi sponsornan cu semper a confia den mi persona, cu cada bes ora mi a parti nan porta nan a yuda mi, pasobra no ta nada facil pa bo haya sponsor. Sponsor ta hopi dificil pa haya nan aki na Aruba y tin hende cu tin hopi berguensa pa acerca un sponsor, pasobra nan ta mira el como algo no e lucrativo. Pero mi ta gradici y p'esey tambe mi ta bisa duna Cesar cu ta lugar di Cesar y duna. Merito na esnan ku ta soport bo na bida, no ora ku nan muri. Dios di mi ta hopi gradisí ku mi por a duna bosnan tambe komo prensa, pasobra bosnan ta e pilar, bosnan ta esunnan ku ta push nos, bos ta kritiká nos, pero bos ta duna nos tambe e parti positivo. Anto nos mes por biba ku kritika konstruktivo i tambe kosnan positivismo. Si nos hasi fout, nos tin ku para p'e. Si nos hasi bon, nos tin ku para p'e tambe. Mi ta gradisí bosnan di bintikuater ora di kurason i henter Aruba. Ku esunnan ku no a gusta òf gusta mi, mi ta gradisí bosnan, pasobra mi ta bisa akinan mi a yega mi fin i mi ta bisa laga nan sigui ku e bon trabou, pasobra mi sa mi ta bai laga un tremendo bestuur atras, mi ta bai laga un tremendo team atras i mi sa sigur ku nan lo bai sigui hasi e tremendo trabou pa Aruba. Kon Menel ta sinti ku e retiro aki? E no ta fácil. E no, e retiro aki ku mi ta retirá awe, e no ta fácil, pasobra Merka puntra mi si mi ta sigur di lokual ku e desishon ku mi ta tuma. Mi ta bisa sí, pasobra mi ke ègt dediká tempu pa mi mes. Mi a laga hopi den mi parti bida privá, personal bai atras pa yuda otro sin kobra niun depsi, sin wòrdu a pagá, boluntariamente. Anto a yuda Aruba tambe. Anto ta yega un momento bo tin ku bisa bo no ta yòn mas. Pero tampoco mi ta djibieu pero laga otro generacion nobo tuma e over y laga nan sigui cu nele. Dus mi ta kere nan a wordo bon prepara, nan a wordo bon entrena y mi ta sigur e unico cos cu mi ta pidi na Aruba en general, na ministernan, ban haci cos bon. Pasobra ki bal bo tin refnan certifica, anto nos no ke cumpli ki reglanan manera debe ser ora di e deporte of ora ta organisa evento. Nos tin cu traha hunto pa bienestar di seguridad di Aruba, di atletanan. Pasobra awor e kinte ainda nada un pasa, pero si un dia algo sosode, e ora ei ya ta laat caba. Mihor evita cu lamenta, pa mañana den futuro nos ta bisa conchale, nos por a evit'el. Pero mi ta bisa ban traha hunto, manera minister a pidi nos pa meet cu tur e organisacionnan, wak, haci esey, poco a reacciona, poco a contesta, pero al final di dia mi ta bisa ami no t'ey mas y mi ta spera cu awor cu mi no t'ey mas, cu nos si. Nan por koe MMA Foundation bai traha huntu ku nele i bienestar. Ami ke bai den e evento sinta wak e pelea, disfruta di pelea. Esei pa mi ta mas importante i mira mi hendenan logra i yega mas leu.